Wel, mae'n Nadolig unwaith eto, a da ni'n dathlu Nadolig yn Ysgol Pendalar. Gwyl ewyllys da. Diolch, Prifathro. Na ni. Hei, sbiwch ar hwn. Da ni gyd yn Ysgol Pendalar yn dymuno Nadolig Llawen! Oce, dowch plant. Dwi'n hoffi bwyta ffrwyth a melys. Gwneud! Dewch ar ôl fy myd! Dewch ar ôl fy myd! Lle bynnag byddwn ni, gawn ni hwyl a sbri. Okei! Ar y trac ma' halon i'n nerfus. Gwneud! Dewch ar ôl fy myd! Dwi'n ofn ond dwi hefyd yn hapus. Gwneud! Dewch ar ôl fy myd! Lle bynnag byddwn ni, gawn ni hwyl a sbri. Gravy! Achos dwi'n hoffi bara. Gwneud! Dewch ar ôl fy myd! Gawn ni lot o mawr ffrindiau. Gwneud! Dewch ar ôl fy myd! Lle bynnag byddwn ni, gawn ni hwyl a sbri. Sandwich! Cewch, cewch! Cewch, cewch! Dewch ar ôl fy myd! Cewch, cewch! Cewch, cewch! Dewch ar ôl fy myd! He went out to space with his rocket. He landed on the moon, found something, the chest of a god. And then something very bad happened. And now he's out. His evil power spread, corrupted planet Earth, sent out powerful elements wreaking havoc, and also, worst of all,